Alright, what? Ready, set, go! Ayoko na. Hindi na kayo nakikinig. Mamaya. Wait. Okay, go. Ready? Wait. Bato. Oh! Dapat sabihin nyo, bato, pick. Ulit. Bato, pick. Sino nanalo? O, dahil nanalo si Kuya, iinom si Kuya. Tapos, wait, dito ka. Iinom ka. Tapos, si Evie, tatakbo dito. Takbo ikaw dito. Tapos, usok ka dito. Usok ka dyan. Usok ka dyan. Ganyan. Sige mo. Game. Tapos, takbo ka dito. Tapos, i-stop si Kuya. Tapos, bato, pick ulit. Dito. Okay? Kung sinong manalo, listen to mami. Kung sinong manalo, sinong manalo, iinom o kaya kakain dito. Tapos, yung matatalo, uusok dun. Okay? Ready? Okay, game? Ready? Okay. Okay. Bato. Wait. Kasi si mami magbibigay ng ano. Si mami paano. Ready? Siya, wait. Ayoko na. Si mami kasi dito. Ready? Wait. Bato. Takbo, Sebe. Usok. Bilisan mo. Okay. Bato, pick. Kuya, stop. Oh, bato, pick. Bato, pick. Talo. Si Siya. Inom, Sebe. Sige, inom, Sebe. Sige, inom. Bato, pick. Sebe, usok. Kuya. Oy, bato, pick. Wala. Ulit. Bato, pick. Oh, wala. Bato, pick. Kuya, ikot. Okay, gusto mo. Oh, stop, kuya. Bato. Evie, ikot. Ikaw, bilis mo, Evie. Ubus si Kuya. Bilis mo. Oh, Kuya. Oh. Okay. Okay, go. Bato, pick. Talo kasi. Inom. Bilis mo, Evie. Madami. Bato, pick. Talo na naman si Evie. Okay. Go. Kuya. Bato. Oh, stop na, Kuya. Bato. Ganun. Bato, pick. Talo si Kuya. Si Sebi nanalo. Oh, go, Kuya. Ikot. Go. Pass. Okay.